Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫак самантра тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑм сирӗнпе эпӗ Элтияр Александров. Эппин, эпир паян сирӗнпе хамӑрӑн тӑван историпе, тӑван йӑла-йӗркепе тата тӗплӗнрех паллашма пултаратпӑр. Паян пирӗн ыйту питӗ анлӑ, питӗ авалхи тапхӑра пырса тивет, анчах та вӑл чӑваш халӑхӗшӗн хӑйне евӗрлӗ никӗс ыйтусенчен пӗри. Ҫавӑнпа та ку пулӑма, паллах, пӗлес пулать, хамӑр халӑха лайӑхрах ӑнланас тесен пирӗн кун-ҫула тӗплӗнрех куҫ умне кӑларса тӑратас тесен. Нумай пулмасть Виталий Григорьевич Родионов, филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ертсе пыракан наука ӗҫченӗ питӗ кӑсӑклӑ кӗнеке кӑларчӗ тесе каламалла пулӗ. «Этнос Пӳлер» ятлӑ хайлав. Питӗ пысӑк тӗлӗнмелле тӗпчев, Виталий Григорьевич, ырӑ кун пултӑр. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Ҫак сирӗн ӗҫе вуласа тухнӑ хыҫҫӑнах кун пирки тӳрех халӑха каласа парас килет. Мӗншӗн тесессӗн эсир кунта питӗ тӗрӗс япаласем калатӑр, Анчах та ку пулӑмсем пирки темшӗн пирӗн официаллӑ наукӑра та, тӗпрен илес пулсассӑн, ҫак Раҫҫей шайӗнче йӗркеленсе пыракан наукӑра та ытлашши калаҫма хӑнӑхман пек. Вӑл питӗ сайра хутра янӑрать. Анчах та сирӗн ҫак ӗҫре эпир питӗ кӑсӑклӑ япала куратпӑр. Пӑлхарсем хӑйсене пӳлер тесе каланӑ тесе палӑртатӑр эсир. Хӑвӑр тӗпчевре мӗнле ҫак шухӑш патне килсе тухрӑр каласа парӑр халӗ тархасшӑн. Мӗнле вӑл ҫапла йӗркеленсе пулма пултарнӑ-ши? Вӑл паллӑ пулнӑ тахҫанах, тӗрӗссипе каласан. Ӑна тутарсем пӗрре хӑнӑхнӑ та революцичченех пӑлхар-пӑлхар тенӗ те традиципе эпир яланах ҫавӑн пек каласа пынӑ. Чӑнах та вот Алгарнетти текен тӗпчевҫӗ килсе кайнӑ Атӑл ҫине вӑл ҫав хӑйӗн мӗнне очеркне 12-мӗш ӗмӗрте 1155-мӗш ҫултан кая мар маларах ҫырма пултарнӑ, кая мар ҫырнӑ пулнӑ. Вот ҫавӑнта калать, пӑлхарсем тет, вӗсем тет, хӑйсене пӳлер тесе калаҫҫӗ тет. Алгарнати калать. Вӑл тет, вӗсен чӗлхинчен куҫарсан пӗлекен ҫын тенине пӗлтерет тет. Ученый человек тесе ӗнтӗ вырӑсла куҫарнӑ. Пирӗн халь чӑвашла куҫарсан вӑл пӗлекен ар, пӗл, ар, пӗлер, пӗлер пулать. Анчах та, тет, арабсем ун пек калама хӑнӑхман та, тет, вара ӑна пулхӑр тесе калама пуҫланӑ, тет. Арабсем пулхӑр тесе калаҫҫӗ, тет. Вот пулхӑр тени вӑл хӑйсем каланӑ сӑмах мар, араб историографийӗнче, ученӑйсенче ҫырнӑ вариант. А хӑйсем калани, ҫак Алгарнати калан тӑрӑх вӑл пӗлер-и, пӗлер-и, вот ҫапларах мӗн пулнӑ вӑл. Пӗр мӗн мар, пӗр сӑмахран пулнӑ япала мар вӗсем. Тӗрлӗрен калӑпӑр. Халӑх этимологи ӗнтӗ вӑл. Ҫак мӗне Алгарнати каланӑ мӗне пӗлтерӗш вӑл халӑх этимологи тесен халӑхра ҫам пек. Пӗл, ар, ансат вӗт. Халь те эпир ҫам пек этимологи. Вот Юрататпӑр. Юрататпӑр. Петя Ильин ларать. Вӗсен ялне тойҫҫӗ паразуҫҫи теҫ. Мӗншӗн парас уҫҫи? Вот вырӑссем килнӗ те, кӗртес вырӑссене кӗртес мар, арта уҫҫи парас, ял уҫҫине парас уҫҫи тесе калан тет. Вот халӑх этимологи тесен, паллах, апла мар вӑл. Вот ҫавӑн пек. Ага, интереслӗ. А вот капла илес пулсассӑн ҫак пӳлер, пӳлер тени тӗпрен илес пулсан чӑваш чӗлхинче унӑн урӑхла фонетика варианчӗсем те пур, эпир пӗлетпӗр. Полярта выртан киреметсем пур, поляр кӳлӗ пур тата ытти япаласем. Ҫанашкал. Ҫапла, ҫапла. Вариантсем вӗсем калӑпӑр Валем хуҫан та варианчӗ вуннӑ ытла, вуннӑ ытла. Вӑл кайран пулса кайнӑ япала. Тата вӑл пулать пӗре ҫармӑссен хушшинче пӗр вариант. Е унта тӗрлӗ диалектсем чӗлхен. Ҫав диалектсем хушшинче е тутар витӗмӗ, е ҫармӑс витӗмӗ. Вот ҫавӑн пек япаласем хыҫҫӑн пулса кайнӑ япала. Анчах та малтанхи вӑл пӗр формӑллӑ пулнӑ. А ҫак пӳлер тенине вот ӑна мӗнрен кӑлармалла? Ӑна Анна Владимировна Дыбо академик пур, Раҫҫей академийӗн академикӗ. Вот ҫавӑ питӗ лайӑх ӗнентерсе унта вӑл хӑйӗн темиҫе кӗнекинче те ҫырнӑ. Эп хам кунта кӗнекере сравнительная историческая грамматика тюркских языков текен кӗнекинчен илсе ссылка патӑм. Пӳлер тени балык хула ытти тӗрӗксен мӗнле-ха? Балыкчы. Уйгурсем тӗслӗхрен болук теҫҫӗ. Вот болук, вот болук, вот ҫав формӑран ун хыҫӗнче ларнӑ ур. Эпир мӗн калатпӑр? Ур тесе чавнӑ калӑпӑр хула тавралла ҫӗр чавса мӗн хӑпартнӑ, ҫӗр чавса хӑпартнӑ вырӑна ур тенӗ. Ашман словарӗнче те пур вӑл. Балык ур тенинчен. Кайран вара ҫав ур тени юлашки сыпӑкри у вӑл ана куҫать. Вара бул бу Бүлүр пулмалла пулнӑ, Бүлер пулса каять. Вот ҫапларах ӑнлантарать Анна Владимировна. Биалык ар. Ну, биалык ар тени ӑна. Интереслӗ. Вот, вот вара кайран Пӳлер пулса кайнӑ. А вара чӑваш чӗлхинчен тутар чӗлхине куҫа. Вӗсем билер теҫ вара. Билер теҫ. Пилертен билер. Вӗсем первичный вӗсем мар пирӗн чӗлхере пулнӑ ун форме. Анна Владимировна Дубо ҫакӑн пек ӗнентерет. Эп унпа килӗшеп. Николай Иванович Егоров та ҫавӑн пекех калать. Интереслӗ, каплаха шухӑшласа кайсассӑн ҫак, ҫак ят питӗ аван сыхланса юлнӑ тесе каламалла пуль. Мари Буляр ялсем пур тӗслӗхрен Хусан хыҫӗнче эпна пӗлетӗп. Пур, пур. Пушкӑртсен тӗл пулать пулмалла. Вариантсем пур, тӗрлӗ вариант пур. Эп ӑна историне мӗн туса тавраллах пурне те мӗн туса ман тӗллевӗ урӑхларах пулнӑ та каласа хӑварнӑ, кама килӗ, шыратчӑр, тупчӑр, апла, апла мар тетчӗр, ӗнентерччӗр, вӑл ман ӗҫ мар. Ҫынсем каланӑ, ҫынсем ҫине ссылка парап малалла кая, вот ҫын пек пулмалла. Ҫапла, ҫапла. Кунта эсир тата тепӗр пӗр авалхи источникпа усӑ куратӑр-ха ӗнтӗ. Питӗ паллӑ ҫӑлкуҫсенчен пӗри вӑл Венгр ҫӗршывӗнче те ҫапла. Билерес терра булар тесе ҫапла, ҫапла, ҫапла вӗт-ха. Кунта халь эпир билер формине те куратпӑр, А булар тени вӑл мӗскер пирӗн? Пӑлхар адаптацийӗ пулса каять-и? Булгар адаптацийӗ тӑррӑ булар тени? Ҫук, унта, унта тепӗр вариант вӑл. Венгр чӗлхинче ӗнтӗ темле ӗнтӗ венгрсем темле каланӑ ӗнтӗ билер тенине эпир пӗлместпӗр вӗт. Ну унта ҫырнӑ буляр, булярцы пулмалла, халӗ бына астумас мӗнле каланине. Билерес терра булар. Вот, ну, ну, булар тепӗр, ну ҫавах унта тепӗр чӗлхе урлӑ килнӗ япала вӗт-ха унта вӑл. Мӗн тата ӑна мӗнле венгрла марши ӑна латин чӗлхипе ҫырнӑ ӑна ҫавӑнпа та унта вӑл улшӑнасси вӑл ӑнлантарма пултарать пулать улшӑннине. Ну, вот халь капла шухӑшласа кӗрсе кайсан, чӑнах та ӗнтӗ, тайма пуҫ сире ҫак ҫулӗсене уҫӑмлатса панӑшӑн, мӗншӗн тесессӗн капла, капла вӗҫех хӑйӗн вырӑнне кӗрсе ларать пек, вӗҫех ӑнланмалла, этимологисем ӑнланмалла пулса тухаҫҫӗ-ха вӗт-ха. Эп пӗлем-ха, кунта каласа ҫитермелли пур. Акӑ мӗн. Эс каларӑн ӗнтӗ ҫак малтан эпир пӑлхар, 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 пӑлхар вӑл. Вӑл анчах иксӗмӗр калаҫса лартӑмӑр. Вӑл арапла форма. Вӑл пӑлхар сӑмахӗ вӑл тӗрӗсех, анчах та вӑл арапла форма вӑл. Вӑл булгар. Вот Алгарнати хӑйӗн 1150 пилӗкмӗш ҫулта калармӗ те унта каллех Пӳлер. Унтан 13-мӗш ӗмӗрте тутар-монголсем килсе тапӑнаҫҫӗ тейӗпӗр. Ҫавӑн чухне 13-мӗш, 36-мӗш ҫулта, 1236-мӗш ҫулта. Ун чухне каллех Китай источникӗсенче те Пӳлер тени пур. А, ҫав тапхӑрта. Ҫав, ҫав тапхӑрта та пур. Аха. Каярахраххи тапхӑрта та пур. Вот ҫак мӗн Пӳлер ячӗ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн официаллӑ хутсенче ҫухалать. Ҫав вӑхӑтрах бессермен сиксе тухать. Тепӗр ӑнлав. Вӑл мӑсӑльман мӗнсем, ну, ҫав мӗнсем пуль ӗнтӗ, е Хорезм, е Саксинтан килнӗ мӗнсем, тӗрӗксем, пӑлхарсемпе хутӑшнӑ. Пӑлхарсемпе хутӑшнӑ, вӑл бессермен пулса кайнӑ. Вӑл пирӗн хула условисенче анчах чылай, чылай чухне хулара. Мӗншӗн тесен хула мӗн ытларах цивилизаци хуласенче пулнӑ. Кайран вара ҫак вырӑс мӗн ушкунӗкӗсем пырса тапӑнаҫҫӗ, халь ҫулне астумастӑп ҫав вӑхӑталлах. Вара унта Пӑлхар хулинче мӗнсем пурте бессерменсем шутланаҫҫӗ. Вырӑс летопиҫӗнче ҫавӑн пек ҫын. А бессермены тенӗ тата тата ытти те. Вот. Ҫавӑн пек япала. Побольше много бессермен и татары. А, вот, вот ҫавӑн пек. Вара хайхи мӗн пулса тухать? Пӑлхар ячӗ пӗтсе пырать, ҫухалса пырать, ун вырӑнне бессермен Чӑваш тени каярах тухать. Бессермен пӗри вӑл мӑсӑлман пайӗ, пӑлхарсен мӑсӑлман пайӗ, тепӗр пайӗ вӑл чӑваш пайӗ. Вӑл мӗнсем? Традицилле тӗне. уяса чӑвашла таптаса калаҫса пурӑнакан чӑвашсен ватӑ аслашшӗсем. Ку питӗ тутлӑ калаҫӑва кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайне хӑварар-ха. Ман кунта тата ҫак ӗҫе вуланӑ чухне пӗлетӗр-и, тепӗр темиҫе интереслӗ куҫа тата пуҫа тӑрӑнакан япаласем пулчӗҫ. Эсир вӗт кунта ӑнлантарса паратӑр, пӑлхарсем ячӗ еплерех пулнине ҫеҫ мар, пӳлер тесе палӑртнисӗр пуҫне кунта эсир тата Эссигел текен йӑхӑн этимологийӗпе тата историйӗпе паллаштаратӑр. Унсӑр пуҫне Барсил, Берсула тата ҫав ушкӑна кӗрекен пулӑмсем пирки. Сирӗн тӗпчев тӑрӑх вӗсем пирӗн Иран, Алан йӑхӗсенчен пулса кайнӑ пайсем пулма пултараҫҫӗ тесе палӑртатӑр. Пӑлхар тапхӑрӗ валли вӑл питӗ характерлӑ япала-ха ӗнтӗ. Салтово-Маяцки археологи культури пирӗн тӗрӗксемпе Иран халӑхӗсем хутшӑннипе ҫав культура Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗн никӗсӗнче тӑрать. Эссекел тата Берсула. Атӑр-ха ҫак йӑхсем пирки пӑртак калаҫса илеппӗр. Мӗнлерех питӗ интереслӗ пек пулса тухать. Вот Эссекел тенинчен атӑр тытнаппӑр. Вот Эссекел малтан Барсели ҫинчен калаҫас пулать. Мӗншӗн пӗлесшӗн вӗсем вӗсем пӗрле пурӑнман. Вот ҫак Атӑл ҫине килнӗ йӑхсенчен йӑхсем икӗ вырӑнтан килнӗ тӗпрен илсессӗн. Пӗрисем Ҫурҫӗр Кавказран хайхи Дагестан тӑрӑхӗнчен килнӗ. Вот вӗсем унта Барсил, Берсула, унта ҫем хула та пур. Пулнӑ вӑл хӑй вӑхӑтӗнче. Вӑл тӗп мӗне пулнӑ хазарсен тӗп столици пулнӑ унта вӑл. Ҫав вырӑнта. Унтан Барсилсем, сӑварсем унтан килнӗ. Барсил, сӑвар, унтан Беленжерсем. Вот виҫӗ йӑх ҫавӑнтан Дагестантан килнӗ. Тепӗр икӗ йӑхӗ, вӑл хайхи эпир пӑлхар терӗмӗр, вот ҫав пӑлхарӗ, вӑл килнӗ шӑпах Азов тинӗсӗ патӗнчен. Унта вӗсем мӗнсем пулнӑ, кочевниксем. Лере унта вӗсем сӑртлӑ-туллӑрах вырӑнта вӗсем кочевник пулма пӑрахса пынӑ, вӗсем ҫӗр ӗҫне куҫса пынӑ. Дагестан тӑрӑхӗнче пурӑнакансем. А кусем кочевник пулса юлнӑ-ха. Мӗншӗн тесен вӗсем хирте, хирте пурӑннӑ. Хирте пурӑннӑ та вара хайхи салтӑмайской культура ҫавӑн те вӑл. Вот пӗрисем вӗсем алансем, теприсем пӑлхарсем пулнӑ. Салтӑмайской культура хӑйне евӗрлӗ вӑл симбиоз пулнӑ каллех. Эпин, эпир хазарсене те пӑлхарсемпе пӗр халӑх тума пултаратпӑр эппин. Ну, вӑл ҫапла пулса тухать те Ҫапла этимологипе кар, хур текен мӗнсем пурте вӗсем охур йӑхлӗ халӑхсем пулнӑ. Анчах та хазарсем вӗсем кайран ҫак тӳркутсемпе мӗн тӑваҫҫӗ? Хӗвеланӑҫри тӗрӗк катаначӗпе. Авал, ҫапла хӗвеланӑҫ тӗрӗкӗсен мӗн патшалӑхӗ мӗн тусассӑн вӗсемпе хӗр ывӑл илсе тӑванлашса пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен паттӑрӗсем хазар хӗрӗсене ача ҫураттарнӑ. Ҫавна ӗнтӗ калап ӑна, вӗсем хӑйне евӗрлӗ пассионарлӑ мӗн пулса тӑраҫҫӗ вӗсем, халӑх пулса тӑраҫҫӗ хазарсем. Ҫавна пула. Ага, ҫӗнӗ юн. И тата, тата тепӗр япала каласа хӑварас пулать. Пӑлхарсемпе хазарсем тӑшмансем пулнӑ. Мӗншӗн? А ку ҫак тюркутсен ӗнтӗ анӑҫ, хӗвеланӑҫ тӗрӗкӗсен мӗнӗсем, вӗсен ашшинӑ йӑхӗсем, мӗнӗсем, йӑхӗсем унта пулнӑ. А пӑлхар огур йӑхӗсен унта дулӑ мӗнӗсем пулнӑ, вӗсем тӗрлӗ мӗнсем пулнӑ. Вара вӗсем пӗр-пӗрне ҫав хӑйсен династисене пӗлнӗ те вӗсем яланах хирӗҫнӗ ҫав дулӑсем, дулӑ была ашкӑнӑ. Гумилев питӗ лайӑх ҫырса парать, Лев Гумилев. Вот ҫавӑн пек япала. Ҫавӑнпа та вӗсен кунта мӗнре хазар каганлӑхӗ пулнӑ чухне те вӗсем хирӗҫнӗ пӑлхарсене хӑваласа кӑларса янӑ. Сӑмах май каласан, венгрсен аслашшӗсем хазарсем майлӑ пулнӑ, пӑлхарсене хирӗҫ пулнӑ ун чухне. Вӗсем пулӑшнӑ мӗн тума, пӑлхарсене унтан кӑларса яма. Вот интереслӗ унта. Кӑсӑклӑ чӑнах та. Ну, эпир Вот ҫавсене пӗлни мӗн тума кирлӗ? Аккӑнта килсессӗн кайранхи хутшӑнусене пӗлме кирлӗ. Малтанхине пӗлсен вара уже кунти те вара куҫаратӑп ҫав хирӗҫӗве кунта куҫарап, кунта та куҫару эп халь кайран калаҫатпӑр терӗн ун пирки. Берсула вӑл мӗн он халӗ астумастӑп вӗсен ӑна эп, эп малтан ҫырмастӑм Иран чӗлхиллӗ пулнине. Магомедов унта, Гадло, ҫавсем ҫыраҫҫӗсем, аслисем мӗнлисем йӑлт Иран ятлӑ. Иран, Иран чӗлхинпе вуланакан, илтӗнекен ӑнланмалла мӗнсем, ятсем, лидерӗсем. Вот ҫавӑнпа ӑнлантараҫҫӗ вӗсем берсулсем вӗсем Ирана Иран чӗлхиллӗ халӑхсем пулнӑ тесе. Тата барс тесессӗн. Пӗлмест вӑл ҫав Иран тӗнчинчи япала пулмалла вӑл, чӗрчун пулмалла. То есть вӑл миф, миф мӗн тунӑскер. Эп кунта хам калани мар вӑл ҫак ытти тӗпчевҫӗсем ҫине таянса туни. Ну, капла шухӑшласан перс, парс тени вот, халӑх ячӗ те ҫавӑн пекех те пулма пултарать. Эп кунта апталашмас. Эп ҫынсем каланине килӗшеп те малалла. Тепӗр йӑх Эсӗкел. Ӑна эсир тӳремӗнех летопиҫсенчи Ошель хулипе ҫыхӑнтаратӑр? Ҫапла. Вот халь каласа пӗтереймерӗм. Пӑлхарсем пирки каларӑм та вӗсем Азов тинӗсӗ пе юнашар ҫанти хирсенче пурӑннӑ тесе. Эсекелсем те ҫавӑнтах пурӑннӑ, вӗсем кӳршӗллӗ пурӑннӑ. Вара кайран килнӗ чухне вӗсем мӗн пулнӑ? Угор чӗлхиллӗ халӑх. Угор чӗлхи, финн-угор тепӗр ҫанта угор. Вӑл пӑташтарать чылаш. Огур тени вӑл тӗрӗк чӗлхиллӗ халӑхсен мӗнӗ. А угор тени вӑл каллех ҫав сӑмахах илнӗ те венгрсем Кайран ҫампа ӗнтӗ пӗр, пӗр сӑмах пек мӗн тӑваҫ. Угорпа огурусем пачах урӑх япала. Вот вара вӗсем угор чӗлхиллӗ мӗнсем таҫта ҫав иртыш ҫав шывӗ тӗлнерех пурӑннӑ унта. Вот вара кайран ӗнтӗ вӗсем венгрсемпе мӗнсемпе куҫнӑ пулмалла та. Ну, анчах та пӑлхарсемпе ермешсе, хутӑшса темелле Кунта та Ибн Фадлан ҫырнинче те вӑл Алмушпа Эсегел пуҫлӑхӗ Турханӗ те питӗ вӗсем пӗр майлӑ, пӗр майлӑ. Вот вӗсем пӗр ҫӗртен килнӗ вӗсем. Вӗсем ҫавӑнтан килнӗ, а кусем Дагестандан. Вот ҫавӑн пек. Вот ҫавӑн пек кунта ҫавсене акцентсене лартса тухсан тӳрех паллӑ. мӗнле политика пулма пултарнӑ вариант. Эп ӗнтӗ пӗрре апла теп тӳрех ҫам пек тесе каламас. Ҫапла пулма пултарать, капла шутлан та, капла пулсассӑн кӑна хирӗҫле. Вот ҫам пек вырӑнсем те пур ман. Вот шухӑшласа кӗрсе та кунта логикӑлла шухӑшлапа ҫам пек пулмалла, ҫам пек пулма пултарнӑ тесе кӑна калап-ха ӑна. Тен, кайран хамах хирӗҫлеме те пултарап. Кайран ҫӗнӗ фактсем тупӑнсан, ну хальлӗхе урӑх фактсем ҫук. Эппин, эпир пӑхаппӑр пулсассӑн ҫак Пӑлхар Пӳлер тапхӑрӗнчи патшалӑхра, Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗнче тӗп йӑх пулнӑ пирӗн виҫҫӗ тесе каламалла ӗнтӗ. Огур чӗлхилле вӑл чӑваш чӗлхине несӗлӗллӗ пӗр тӗп чӗлхесем ҫапла вӗт. Унсӑр пуҫне эпир кунта куратпӑр Барсул текен, Барсил текен йӑха, вӑл Иран чӗлхиллӗ халӑх. Но вӗсем пӑлхарланса кайма та пултарнӑ. Лерех, мӗнрех Дагестанра пӑлхар, но юлнӑ ӗнтӗ, паллӑ. Юлнӑ. Вот мӗн пур Рахнотцы пулмалла ҫырнӑ. Украина тӗпчевҫи вӑл, темиҫе мӗн статья ҫырнӑ вӑл. Шӑп ҫав Иран чӗлхиллӗ алансем те пулма пултарнӑ тет вӑл калӑпӑр. Унта Ибн Фадлан килсессӗн пӗчӗк сӗтелсем унта пӗчӗк пукансем лартнӑ пирки унта каланӑ ҫӗрте ҫавна мӗн тӑватчӗ? Ку тет алансем пур. Виҫ ураллӑ мӗнсем тет, виҫ ураллӑ пукансем тет, вӑл алансем тет. А пирӗн чӳклеме чухне виҫ ураллӑ мӗнсем пукан ҫине лартса шӳтленӗ, кулнӑ темскер. Пулнӑ пирӗн те виҫ ураллӑ. Ну, ун пирки ҫырмарӑм ӗнтӗ. Халь кунта сӑмах май кӑна калап. Параллельсем нумай унта. Вӑл алансем Иран чӗлхиллӗ мӗнсем. Ну, паллах ӗнтӗ, алансенчен тӑрса юлнӑ осетин халӑхӗсемпе те тӳр килекен япаласем питӗ нумай Хӑмла унта, ҫава, ҫава. Чӑкӑт. Чӑкӑт, ҫапла. Николай Иванович ун пирки ҫырнӑ, Егоров. Питӗ лайӑх. Ну, чӑнах та. Ну, халӗ эпир сирӗнпе тутлӑ калаҫӑвӗ патне куҫма хатӗрленсе пыратпӑр. Пирӗн кӗске тӑхтав тумалли вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та Петр Ильин сас режиссерӗ пире кӗске тӑхтав тумалли пирки асилтерет. Тӑван вӗрсем асилтеретпӗр. Пирӗн патра хӑнарапан Виталий Григорьевич Родионов, филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ тата профессор. Калаҫӑва малаллах тӑсӑпӑр. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ну, калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Эпир паян сирӗнпе халӗ Пӑлхар тапхӑрӗнче халӑх хӑйне Пӳлер тени патне килсе тухрӑмӑр. Анчах та ҫак Пӳлерпе вӗт ӗнтӗ пирӗн чӑвашсен чи пӗлтерӗшлӗ чи аслӑ, чи тӗп чӳк тумалли, пуҫ ҫапмалли вырӑнсем ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Вӑл пирӗн Пӳлерти выртан вӑйсем, аха вӗт-ха вӑл пирӗн Валем хуҫа. Пӳлерти таса ҫӑл. Таса ҫӑл, унсӑр пуҫне Пӳлер кӳлӗсем тата ытти те, ытти те. Питӗ нумай-нумай ят ҫавӑн пек ҫиеле тухать ӗнтӗ. Кунта эпир сирӗнпе чӑваш ячӗ патне килсе тухатпӑр пулӗ. Мӗнлерех вӑл йӗркеленсе кайни пирки эсир паҫӑр каларӑр, пӑсӑрман халӑхӗ пулнӑ тесе. Эпир унашкал ялсене кунта та куратпӑр. Кайран пӗрремӗш хутчен пирӗн чӑваш тесе, чуваша тесе, шӑпах паянхи кун Удмурт Республикин территорийӗнче пурӑнакан Бесермян текен халӑха калаҫҫӗ. Тата тӗпчевҫӗсем ҫав ясак тӳлесе пурӑннӑ, хырҫӑ тӳлесе пурӑннӑ чӑвашсем тапхӑрӗнче те палӑртаҫҫӗ. Чӑвашсемпе бесермянсем пӗр ялсенчех пурӑнаҫҫӗ тесе кайран вӗсем е бесермян пулса тӑнӑ, е ҫав Чепца юханшывӗ хӗрринчи тутарсене куҫса кайнӑ тесе. Вот унта чӑваш ячӗ те тухать, бесермян ячӗ те тухать. Чӑваш Республикинче пӑхан, кунта та Пасарман ялӗ те пур, чӑвашӗ те пур. Ҫав ҫак ыйтура та кӑштах уҫӑмлӑх пулсан аванччӗ-ха ӗнтӗ. Енчен те бесермян тени эпир ытти тӗрӗк чӗлхисен Вӑтам Азири тӗрӗк чӗлхисен моделӗпе капӑр пулсан вӑл тап-таса мусульман тениех пулса тухать. Басурманин ӑнлав пирӗн вырӑс чӗлхине те кӗнӗ. Мӗнле вӑл чӑвашсемпе ҫыхӑнса тӑрать? Эпир вӗт тӗне кӗмен халӑх шутланнӑ ӗмрипе. Тӗне кӗмен халӑх тесе эс пӑх чӑваш мифологине Йӑлт мӑсӑльман ӑнлавӗсем, мӑсӑльман терминӗсем. Мачавӑртан пуҫласа мӗн таранчченех. Тупӑк таранччен. Тупӑк таранчченех. Ҫавӑнпа та вӑл эпир шухӑшлани вӑл ҫавӑн пек пулнӑ тенине пӗлтермест. Тӗрӗссипе каласан, чӑваш тӗнӗ тесе эпир ӑнланакан тӗн, вот Милькович ҫырса илнисем, мӗнсем вӗсем, эп хам кӗнекере кунта шӑпах ҫырнӑ ӗнтӗ. Питӗ мӑсӑлманлана пуҫласассӑн пӑлхар чӑвашсем, вара вӗсем шутлаҫҫӗ, калӑпӑр, малтанхи тӗнпе пурӑнаймаҫҫӗ. Малтанхи унта кӑштах ансатрах кун пек, хальхи пек пулман, ансатрах пулнӑ пулмалла. Унта, калӑпӑр, халь пирӗн вӑл шаман пулнӑ пирӗн юмӑҫ сӑмах шаманпа ҫыхӑннӑ. А вӑл халь пирӗн чӑваш чӗлхинче вӑл юмӑҫ вӑл гадальщик пек кӑна вӑл калӑпӑр. Гадальщик темскер. Унӑн пӗлтерӗш ансӑрланса юлнӑ. Апла пулсан ун чухне шамансем пулнӑ пирӗн. Малтан пулса тухать. Ҫапла вӗт? Ҫапла, ҫапла. Вот. Вот ытти мӗнсемпе те. Вара тӗнӗн улшӑнма тивнӗ ӑшӗнчен, шалтан тытӑмӗнчен. Ячӗ ҫавах пулнӑ пуль ӗнтӗ. Унта вӗсем Ылтӑн Орда, ну, улус журчи тетпӗр, журчи улусӗ, чи султансен, ну да, ытти мӗнсен тӑвам, диван текен мӗнсем тӑвам ырӑ тени калӑпӑр, тӑвам ырӑ, ул диван ырӑ. Калах, йӑлтах ӑна ашмарӑнах каланӑсем пирки. Ашмарӑнлах ҫын ун пирки. Вӗсем йӑлтах ҫав вӑхӑтри патшалӑх тытӑмне тӳре-шарана сӑнарӗсене мифологине кӗртсе мифологине кӗртсе лартнӑ. Ну кунта питӗ ҫирӗплетсех калас пулать. Вӑл пирӗн Ылтӑн Урта тапхӑрӗнчи япаласем ҫапла вӗт. Ҫав вӑхӑт, ҫав вӑхӑт, ҫавӑн пирки сӑмах пырать. Шоп Ылтӑн Ур халӑхӗ те Ылтӑн Урта вӑхӑтӗнче пулса каять вӗт-ха, тӗрӗссипе каласассӑн. Бесермен текенни. Пайланса пай кайни вӑл. Все, Ылтӑн Урта вӑхӑтӗнче. Вот ҫавӑн пек япала. Вара унта, унта кӗрсе кайсан унта мӗн пур ӗненни вӑл ҫав ҫынна пытарнӑ чухне ҫип панӑ тени, а ҫип пани мӑсӑльмансен ансӑр ҫулпа шыв урлӑ каҫмалли тенӗ сӑнарсем пур. Мусульман кунта та пин ҫав пек вӗсен каҫнӑ чухне тен вӑл ӗнтӗ мӗнсен те пур пулӗ христианствӑра пӗлмесӗр пынӑ, ну мӑсӑльман тӗнӗнче пур. Вӑл каллех ҫав япалапа ҫыхӑннӑ. Ну унта кӗрсе каймасӑрах пӗлетпӗр, чылай сӑмахӗсем те пурте пекех вӑлсем тутарсенчен, хальхи тутарсенчен мар. Вот малтанхи тапхӑрта тутарсем пулса кайичченхи халӑхсенчен тарса килнӗ терӗмӗр пӗр мӗнсем Хорезм тӑрӑхӗнчен, унтан Саксин мӗнӗнчен тӑрӑхӗнчен, унтан сӑварсем пурӑннӑ, унтан тарса килнӗ. Вот ҫав мӗнсенчен куҫнӑ терминсем вӗсем. Тӗрӗссипе каласассӑн. Ну, эппин, эпир чӑвашӑн ҫав халӑх йӑли-йӗркине, вӑл, вӑл вӑхӑтра йӗркеленсе ҫитнине халӑх шайӗнчи, халӑх ӑнланнӑ ислам теме пултаратпӑр е тен ҫав турӑ тенипе ҫыхӑннӑ вот, ислам ҫыхӑннӑ пулса Халӑхра ҫӳрекен ислам тенӗ темелле ӗнтӗ. Ансатлатса народный ислам тесен Народный ислам тес вырӑсла. Ҫав халӑх Бесермян ятлӑ пулнӑ. Источниксемпе ҫапла вӗт. Анчах Хусан хунлӑхӗ тапхӑрӗнче пирӗн тепӗр ят тухать, чӑваш тени. Вот ҫапла. Мӗнле майпа пӑсӑрмансем чӑваш пулса тӑраҫҫӗ? Эп ӑна урӑхла курап. Пӑсӑрманӗсем вӗсем хӑйсем, вӗсем пӗр пайӗ вӗсем тутар йышне кӗреҫҫӗ вӗсем. А тепӗр пайӗ, калӑпӑр, ҫак халӑх хура халӑхӗ тейӗпӗр. Хура халӑхӗ ҫак тӗнпе пурӑнаканнисем. Вӗсем чӑваш ятпа ҫӳре пуҫлаҫҫӗ вӗсем. Вӗсем пӑсӑрманпа чӑвашсене хирӗҫле япаласем вӗсем. Хирӗҫлесем пӗр япала мар. Пӗри мӑсӑльман тӗне, тепри ҫӑваш тӗнне пӗлтерет. Пӗри вӑл мӑсӑльман тӗнне ӗненекенсем, тепри вӑл халӑхӑн ваттисен культне, сӑваплӑ мӗнсен вырӑнсене ӗненекеннисем. Вӗсем икӗ мӗн йӳп пулнӑ вӗсем. Икӗ йӳп пулнӑ. Пӗр йӳп мар. Вӗсене пӗр тымартан тухнӑ тесе калама та эппин юрамасть. Ҫук. Пӗр тымартан тухнӑ, анчах та вот пайланнӑ вӗсем мӗне тӗне пула пайланнӑ. Пӗри вӑл халӑх тӗнӗпеле пӗрлешсе каять, а тепри официаллӑ мӗнпеле мӑсӑльман тӗнӗпе пӗрлешсе каять. Вот унта ҫавӑн пек пайланса каяҫҫӗ. Тепӗр япала. Эпӗ ҫак сакӑрвуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнчеччӗ пулмалла, ятарласа ун чухне пӗр каллех тавлашу хӗрӳленсе кайнӑччӗ. Ӗпхӗве кайса унта ҫавӑн пек конференци ирттертӗмӗр. Василий Дмитриев ертсе ҫӳрерӗ пире. Вара ятарласа пессерменсем пирки статья ҫыртӑм. Эс вӑл статьяна манне курман пулмалла. Ҫак Ашмаринӑн кӗнеки юбилейӗ пулчӗ вӑл. Ашмаринӑн пинте тӑхӑрҫӗр иккӗмӗш ҫулта тухнӑччӗ вӑл, виҫҫӗмӗшчӗ. Пинте тӑхӑрҫӗр иккӗ виҫҫӗ. Вот вара вӑл пулса тухать сакӑрӑн иккӗ, сакӑрӑн виҫҫӗмӗш е кӗнеке тухнӑ ҫулӗ сакӑрӑн тӑватта та пулма пултарать. Халь ҫулне шӑпах астӑваймастӑп. Ятарласа Кирова кайса килтӗм. Вятка хули пулнӑскер вӑл. Унта архив. Вара мӗн япала куртӑм? Ар уйӗнчен куҫса кайнӑ вӗсем ҫак вунтӑваттӑмӗш, вунпиллӗкӗмӗш ӗмӗрсенче ҫанти документсем сыхланса юлнӑ. Вара вырӑсла ҫырнӑ ҫавӑн пек вӗсем калаҫ, калӑпӑр, вот пирӗн ват асаттесем ҫавӑнтан куҫса килнӗ, ҫан пек, ҫан пек. Малтан ҫанти документсенче малтан пырсассӑнах Иван Грозный хыҫҫӑн вӗсем чӑвашшӗ теҫ, Арская чӑвашшӗ тенӗ. Но кайран вара ҫав ҫынсемех калӑпӑр, пӗринче калӑпӑр, ашшӗ Арские чӑвашшӗ, а ывӑлӗ бесерман. Мӗне пӗлтерет вӑл? Тӗнпе улшӑннине пӗлтерет вӑл. Юнӗ пӗрех вӗт. Арская чӑвашшӗ пулсан ывӑлӗ те арскаях чӑвашшӗ. Анчах та тӗн куҫӗпе пӑхнӑ япала вӑл. Вара чӑваш тени те тӗн куҫӗпе. Енчен те каялла куҫас пулсассӑн ҫав вара каллех чӑвашшӗ е бесермен юлать. А кайран вара вӗсене вырӑс тӗнӗ кӗрте пуҫлаҫҫӗ те вара вӗсем бесермен ячӗ ҫам пекех тӑрса юлать. А хӑйсем пӗлетне удмурт чӗлхиллӗ. Ага, ҫапла, пӗр-ушкӑн пӗлетпӗр. Вара мӗн пулса тӑрать? А ку малтанхи чӑвашӗсем те удмурт чӗлхиллӗ пулнӑ пулмалла. Эп халь шутла пулсам, унта пурӑннӑ-ха та вӑл пӑлхарланнӑ удмуртсем пулнӑ вӗсем. Пӑлхарланнӑ удмуртсем. Тӗпрен илсен ҫавсем. Тата вӗсем вӗт кӑнтӑрти удмуртсемпе тӳр килетчӗҫ пулмалла, хӑйсен традицийӗпеле ҫурҫӗртисемпе марччӗ вӗт. Ҫав вырӑна куҫнӑ вӑл мӗн-ха та вӑл? Ҫурҫӗр вӗт вӑл. Ҫурҫӗре куҫнӑ вӗсем. Кӑнтӑртан куҫса ларнӑ. Арск хули вырӑнӗнчен ҫав тӑрӑхри пӑлхарсем тейӗпӗр. Вӗсем Арская чӑваш тени иккен вӗсем чӑваш чӗлхиллӗ те ыттисем те удмуртсем чӑвашланнӑ уже пӑлхарланса пынӑ ҫав вырӑнта. Вот ҫав удмуртлана пуҫланӑ мӗнсем пӗр пайӗ пулнӑ. Но паллах, тап-таса чӑваш мӗнӗсем те, чӗлхеллисем те пулнӑ. Мӗншӗн тесен кайран удмурт чӗлхине йӑлтах унта кӗрсе каяҫҫӗ чӑваш сӑмахӗсем тата ытти те. Ну, тумтирӗ тӗлӗшӗнчен пӑхас пулсан вӗсем пирӗн анат енчи чӑвашсемпе тӳрӗ килетчӗҫ пулмалла. Мӗншӗн тесен тум кӗпи тумне йӗркелесси те, пуҫа тӑхӑнмалли капӑрӗсем те, хӗрсен те, хӗрарӑммисен те вӗсем. Ну, ну ку тепӗр япала. Ку вӑл итле-ха, кунтан теори тӑваймастӑн. Ку вӑл кайран уже ҫав малтанхи теори ҫине таянса вара кунта мӗнле пулса кайнине тӗпчес пулать. Вот ҫавӑн пек япала. Ну, паллах ӗнтӗ унта темиҫе составлӑ, темиҫе ушкӑнлӑ япала пулса. Унта тури чӗлхери мӗнсем те унта нумай аби тенисем унта калӑпӑр удмурт чӗлхине кӗнӗ ӑҫтан анатрисенчен кӗме пултарать. Лаби ҫук сӑмах унта. Унта удмуртсем панча аби теҫ. Ҫавӑн пек япаласем те пур унта. Йӑла-йӗркере те кунта пӑхнӑ, но эп ӑна ҫулне унтан кӗрсе каймалли марне кайран ӑнлантӑм. Пӗтӗмлетӳсем тӗрӗс мар пулма пултараҫ тесе. Ӑна он шалтан килсессӗн вара аялтан тупма пулать. Эппин, ну эпир чӑнах та ҫирӗппӗн калама пултаратпӑр паянхи куна чӑваш ятӑн, чӑваш сӑмахӑн никӗсӗ вӑл ҫӑваҫ пулнӑ тесе аха вӗт. Кунта вара пирӗн этимологи енчен ӗҫлекенсем тата лингвистсем халь икӗ ушкӑна пайланаҫҫӗ тесе калама пулать. Пӗрисем юхаҫ текен япалапа ҫыхӑнтараҫҫӗ юхан шыв леш ҫинче. Эсир хӑвӑр тӗпчевре палӑртатӑр вӑл ҫав сӗм авалхи чӗлхери йох сӑмахпа пуҫ ҫапни, асӑнни тенипе ҫыхӑнса тӑрать тесе палӑртатӑр. Мӗншӗн эсир ҫак версине ытларах вот, пӑхӑнатӑр хӑвӑр? Маншӑн пурпӗрех хут вӑл верси, хут ку верси. Анчах та эпӗ мӗншӗн килӗшместӗп? Вот этнологсем каланӑ пур. Светлана Владимировна Лурье текен питӗ вӑйлӑ этнолог. Унӑн кӗнекипе, кӗнекисемпе аслӑ шкулсенче вӗрентеҫҫӗ. Унта пин патра унӑн ытлашши пин студентсене вӗрентмеҫҫӗ вӑл кӗнекепе. Этнологсене те ятарласа ун пек кӗнекесемпе вӗрентнӗ. Теори. Эпир ку таранччен пирӗн этнологи теорине пулман тесен те юрать. Совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче этнологи вӗрентмен, этнографи вӗрентнӗ. Этнографи вӑл этнологи мар. Этносӑн саккунӗсем, теори саккунӗсем унта пулмалла. Вот ҫавна никам та ку таранччен пирӗн тӗпчемен те халь те тӗпчемеҫҫӗ. Этноса тӗпчекенсем. Вӗсем тӗпчес вот аркӑм миҫе унта, кунта мӗнле хушпу пулнӑ, апла пулнӑ, капла пулнӑ. Вӑл, вӑл этнологи мар вӑл, вӑл этнографи, вӑл пачах урӑх япала вӑл. Этнологсем ҫук. Унта хӑйӗн халӑх вӑл чӗрӗ япала пек. Вот мӗнле чӗрчунсене вӑл е ку тӗслӗ чӗрчунсене тӗпчеҫҫӗ калӑпӑр, вӗсен ҫав ӑстисем, тӗпчекенсем. Пирӗн халӑха та чӗрӗ япалана пек тӗпчемелле. Вот Гумилев калать, халӑх вӑл ҫуралать, халӑх вӑл вилет. Ҫапла вот ун пуҫламӑшӗ пур, вӗҫӗ пур. Гумилев каланӑ вӑтамран 1200 ҫул халӑхӑн. Вот халӑх, вӑл, вӑл ҫыннисем вилмесӗсем, вӗсен ҫав халӑх онӗ урӑхланать. Мӗншӗн тесен вот урӑх мӗнсем унта ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсем пулса иртеҫҫӗ. Он халь тӗрлӗ чир-чӗрсем пулнӑ калӑпӑр ҫав шӑп ҫав Ылтӑн Нурта вӑхӑтӗнче унта ытларах 15-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрсенче халер, темскер чирлеҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ? Ҫавна пула куҫаҫҫӗ вырӑнтан вырӑна. Ӑна Николай Иванович Егоров та питӗ калать. А мӗншӗн тет пин тет ар тӑрӑхне кайнӑ кайран Атӑл урлӑ каҫса кунтан мар лерен мӗне Кама Кама лешенне кайнӑ калӑпӑр. Унта хыр вӑрманӗсем, хыр вӑрманӗсенче чир-чӗр сахалтарах мӗн тӑвать ерет. А кунта хир енче унта мӗн пур чир-чӗрсем сарӑлаҫ. Пурте тараҫҫӗ унтан. Вот ҫавӑн пек синкерлӗ вӑхӑт пулнӑ. Вот ҫавна ку таранччен шута илмен. Халь ӗнтӗ шута илеҫҫӗ. Тутар тӗпчевҫисем те шута илеҫҫӗ, ыттисем те. Каспи тинӗсӗ пӗре хӑпарать, кайран анать. Халь те малтанхи шая ҫитмен-ха, вот калӑпӑр. Хӑпарса пынӑ, пынӑ. Халь анмалла калӑпӑр. Е вот ҫав, ҫав мӗнсем унта каллех. Мӗншӗн Хазар каганлӑхӗ пӗтсе ларать? Ҫав Каспи тинӗсӗ хӑпарнипе пӗтсе ларать. Ҫӗрсем шыв айне пулаҫ те, ҫынсен тарма тивет. Вот вара хайхи ҫутҫанталӑкри пулӑмсем йӑлтах вӗсем пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ те. Халӑхсен мӗнӗсене, этногенезне те, хутшӑнӑвне те витӗм кӳреҫ. Кун пирки нумай калаймастпӑр. Виталий Григорьевич, пирӗн шел пулин те кӑларӑм вӑхӑчӗ иртсе кайрӗ. Эпир сирӗнпе темӑна уҫса парса пӗтереймерӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл енчен те ку енчен те пырса пӑхса тухрӑмӑр. Анчах та пирӗн калаҫмалли тата нумай юлчӗ пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен эпир халь этноконфесси ыйтӑвӗсене тӗпрен уҫӑмлатсах ҫитереймерӗмӗр пулмалла. Ҫавӑнпа пирӗн сирӗнпе тепрер тӗл пулма тивет. Ку ыйтупала. Питӗ хаваспа. Ҫак тӗлӗнмелле хитре кӗнекене те кӑтартса хӑварам-ха. Вӑл этноспӳлер ятлӑ. Кунта тӗплӗнрех вуласа пӗлме пулать. Мӗншӗн тесен чӑнах та пӗтӗмпех нумай-нумай ҫул тӗпченӗ япаласем пӗр вырӑнта. Виталий Григорьевич, питӗ пысӑк тав сире вӑхӑт тупса килнӗшӗн тата хӑвӑр ҫав тери пысӑк калӑпӑшлӑ сулмаклӑ ӗҫӗрпе паллаштарнӑшӑн ман шутпа пирӗн куракансем те, пирӗн итлекенсем те питӗ-питӗ кӑсӑкланса вулаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен кӑна пӗлмеллех. Ку сулмаклӑ ӗҫех мар ку, ку сулмаклӑ ӗҫӗн пӗр пайӗ кӑна. Ман вот ҫав хун малтанхи ҫунну, Гунсем вӑхӑчӗсемпе те пур. Но ӑна вот халь кӗртмен. Кайран кӑларап уйрӑм кӗнекен. Юрӗ, пин кӗтсех тӑратпӑр, туссем асилтерсе хӑваратпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ертсе пыракан наука ӗҫченӗ Виталий Григорьевич Родионов пулчӗ. Кӑларӑма эпӗ Элтияр ертсе пытӑм. Сасӑ Петр Ильин. Эфирта тепре пуличчен чипер. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл.